No sto qua perchè? Rimango lì guarda Se vai in acqua Prova Ma no ce la fai lì Ma ce la faccio perchè mi fermo No no Perchè nella maglia che abbiamo A me fa... Io sto così perchè mi bagnerà sicuramente Vai pure eh quando vuoi Ma mi butto io come tu faccio il pc Sì Non ti conviene stare dove scorre l'acqua Anche secondo me sai almeno forse arrivi giù dretto E giù Prova c'è la liana qua Dio Dio canta Quello è bello Se cavi via i lami si viene di qua Se cavi via quella roba qui si viene di qua E poi te non vuoi uscire con noi Ah, ah, ah! Ah, ah, ah! Il mio colore!